Hey bafethu, sanibonani. Ya, uRap God ke lo, ngize ne-freestyle nyana. Engenile labo mrep abavukile nasemganini, bayasasi indwangu ledulile, funa bothekeni kanti ngigcoka amasekeni lana sikandonga daduma kanti sidlala taphesheya. Baba, we need to fight and we chasing the paper, phinde siphethe imali eningi, ngakho sihamba nabosisi. Ngene emakhisini, ngithatha utshwala lobudulile, phinde singene emakhishini, sithatha inyama lerostiwe, sidla ipapa nebeef, amasaladi siyawashiya and kuhlala emamenshini, engakho sigcoke ledulile. Umrepha lohlukile, umrepha lodulile, umrepha lohlukile othinta indwangu ledulile. Ngiyanibona niyakhala ke bafana, kangikhathali. Umrepha lonemali ohlule, kangisho kusibamba, ngifaka libhalaklafa mase ngena kule strati, plus ngiphethe intshisa mobhayisa, ngiyakubulala kulele stradini. Ngihlala elokishini, bheka manje sesivukile, sihlala esentini namantwana ayasithukisa ukuthi thina sesivukile. Bheka manje sesivukile, asisalali emkhukhwini. Look the way I'm hustling is the reason I'm living. Umkhulu udliwa kulela khaya, ingakho ngihlala ngama-mansion, ngigqokele edulile, nama-hate angibhekile and basidlela ijealous, engakho umqulu ukhuphukile. Bekubhaliwe masicala, bheka manje sekuyakhanya. Umrepho lodumile nasekasi bayakunyanya, khona ngaphakathi ngisho umrepho ngaphakathi wayisiketi esinganyakazi. Kanti yini eyenzekayo? Hamba nogosipha nabo bonke bodorisi, nayimayikhi sagibela nasestudio sasense. Nkulunkulu ngaphakathi ngizwa ngathi ngawuphelela. Close eyes, siyakhuleka, mangena niyacimeza. Ngenelela ke Jehova, nayo imphefumulo yazilela. Heavenly Father, siyakhuleka noma abantu bangasilela. Ngenelela ke Ghost Rapper, nayo imayikhi siyabangena, nayo imayikhi siyabangena.